Үтүө киэһэ буоллун, эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии студияҕа Эдуард Рудых. Дьокуускайга бүгүн элбэх оҕолоох ийэлэри чиэстээтилэр, Герой ийэ ытык бэлиэни, наҕараадалары туттардылар. Дьокуускай куорат таһыгар төгүрүк сыл үлэлиир теплицаҕа үөрэх эйгэтин үлэһиттэрэ сырыттылар. Саха ырыата Киджа саҥа сулус диэн телевидение федеральнай каналын күрэһин иккис түһүмэҕэр ааста. Ийэҕэ албан аат, дириҥ махтал Дьокуускайга бүгүн элбэх оҕолоох ийэлэри чиэстээтилэр, Герой ийэ ытык бэлиэни наҕараадалары туттардылар. Дьоро түгэҥҥэ биһиги корреспондеммыт сырытта. Хороҕор муостааҕы күрүөлээн, хаһаайыстыба тутан Максимовтар дьиэ кэргэн үлүскэннээх үлэлэрэ барыта ыччаттарын туһугар. Ийэлээх аҕа туйахтарын хатарааччылара түөрт кыталык кыыс, сэттэ уол оҕо. Кинилэр сэмэй ситиһиилэриттэн уонна чуопчаара чугдаара сылдьалларыттан ордук үөрүү төрөппүттэргэ туох баар буолуой? Мин маамабын таптыыбын, сөбүлүүбүн, миэхэ уруокка харбакка мэлэһэр мэлдьи, кини асы буһарар. 11 оҕо күн күбэй ийэтин Айталина Максимованы бүгүн общественность өрө көтөҕүллэн чиэстиир, бочуоттуур. Дьиэ кэргэн далбар хотунугар Герой ийэ ытык бэлиэ уонна биир мөлүйүөннээх харчынан көмө ананна. Бу үрдүк наҕарааданы тиксэммин олус диэн үөрдүм уонна махтанабын. Ото киһи баайа оҕото дии саныыбын. Герой ийэ үрдүк наҕараада бүгүн өссө Уус Алдан Бороҕонугар олорор Виктория Васильеваҕа туттарылынна. Бу үлүскэн үөрүүнү үллэстэ дьиэ кэргэн кыралыын-улаханныын бары кэлбиттэр. Васильевтар улахан кыыстара номнуо сиэн бэлэхтээбит, кыралара Лия былырыын улууска сүүһүс оҕонон төрөөбүт. Оҕолорум ситиһиилэриттэн үөрэбин, долгуйабын. Кинилэр чулуу үлэһит дьон буола туралларыгар үлэлиибит-хамныыбыт. Элбэх оҕолоох ыаллар олохторун тупсарыыга араас өрүттээх үлэ туһуланар. Аҕыс тыһыынчаттан тахса ыал босхо учаастагы ылбыта. Аны туран уон оҕолоохторго техника бэриллэр, дьиэ ылалларыгар субсидия төлөнөр. Күн күбэй ийэлэр олоххо-дьаһахха өрүү көхтөөх, сырдык санаалаах дьон. Аҕыс оҕолоох Анастасия Степанова Эмис нэһилиэгэр дьахтар сүбэтин салайар, уран тарбахтаах иистэнньэҥ, күүстээх хайыһардьыт, быһый атахтаах сүүрүк, аны спартакиадаҕа бэлэмнэнэр. Хасса да тураммын хим биир пробежка оҥорон кэлэбин. Уонна холобура хасын часовой бег диэн бар. Ол онно күрэхтэһэбин. Ийэ киһи сирдээҕи дьоло, оҕолоро. Онтон кини ыччаттара бүтүн дойду, республика кэскилэ буолан сайдыыны түстэһэллэр. Екатерина Амосова, Илья Сыромятников, Нюргуяна Харчасова, Ярослав Филиппов, Сунтаар, Дьокуускай. Дьокуускай таһынааҕы Сыырдаах сэлиэнньэтигэр төгүрүк сыл үлэлиир дьоппуоннары кытта тутуллуу теплицаны теплица үлэтин үөрэх эйгэтин үлэһиттэрэ көрдүлэр-иһиттилэр. Теплица иккис сылын өлгөм үүнүүнү биэрэр. Үлэһиттэр үүнээйини хайдах көрөн-харайан олороллорун Саргылана Федорова билистэ. Ууну хааппыланан оборон ылан, иҥэринэн оҕурсу чэлгийэ үүнэр. Мантан күн ахсын 150 киилэ үүнүүнү киин куораттааҕы оҕо уһуйааннарыгар тиксэрэллэр. Онтон ордуннаҕына олохтоох маҕаһыыннарга атыыга таһаараллар. Биир киилэ оҕурсу сыаната икки мөһөөх биэс солкуобай. Сибиэһэй оҕуруот аһынан аны оскуолалары эмиэ хааччыйарга үлэ ыытыллар. Бу биһиги бастакы ыһырыбыт маннык экскурсияҕа биһиэхэ. Ол гынан баран отто туох бу Тэрилтэ туһунан этэр буоллахха, биһиги оҕолорбутун кытта уже сылтан ордук кинилэри кытта дуогабардаһан үлэлии олоробут. Оҕурсуу хаачыстыбата үчүгэй. Эрэнэ күүтэбит, сыаната чэпчиэҕэ диэммит. Билигин биһиги, конечно, үрдүк сыанаҕа ылан олоробут. Онон баҕарыа этибит, үрдүктүк сайданнар, сыанабыт чэпчээн, оҕолорго өссө үчүгэй хаачыстыбалаах оҕурсуу, помидор тахсарыгар. Үүнээйи буорга буолбакка, минеральнай баатаҕа олордуллар. Манна оҕурсу ас биэрэригэр туһалаах иҥэмтэлээх суурадаһын кутуллар. Хас биирдии үүнээйи көрөргө-харайарга туспа системалаах. Онон оҕурсууну уонна помидору бииргэ үүннэрбэттэр. Билигин теплицаҕа оҕурсу эрэ үүнэр. Суорда мева диэн. Бу сорт биһиги условиябытыгар быдан сөп түбэһэр. Үлэһиттэр икки сыл устата үүнээйи суортарын сыымайдаан, сөптөөх диэбиттэригэр таба тайынан уопсайа 17 тонна помидор уонна 30 тонна оҕурсу ыллылар. Фосфор, калий, азот кутуллар, микроудобрение уонна оттон Уратыта диэн автоматика барыта бу теплица туга климатын, микроклиматын барытын хонтуруоллуубут. Комплекс кэҥээн иһэр. Эбии биир гаайыннаах теплица тутулла турар. Саҥа тутуу ахсынньы ыйга үлэҕэ киирэрэ былааннанар. Онно оҕурсу, помидор, салаат уонна Саҥа дьыл кэнниттэн оҕуруот аһын рассадатын үүннэриэхтэрэ. Онтон өссө эбии 2 гектар иэннээх теплица тутуллуо. Маныаха 10 төгүл элбэх өлгөм үүнүүнү ылары былаанныыллар. Оччоҕо төгүрүк сыл үлэлиир теплица сибиэһэй бородууксуйата нэһилиэнньэҕэ эмиэ тиксиэн сөп. Саргылана Федорова, Владимир Павлов, Дьокуускай. Дойду ордук улахан аэропортарыгар дьон аатын иҥэриигэ «Великие имена России» диэн бүтүн Россията национальнай конкурс Нуучча географическай уопсастыбатын Россия историческай, военнай-патриотическай түмсүүлэрин этиилэринэн тэрилиннэ. Конкурс төрдүс түһүмэҕэ сэтинньи 12 күнүттэн саҕаланна. Биһиги Тааттатаа устар бөлөхпүт салҕыыр. Дойду 47 аэропордугар Россия улуу дьонун ааттарын иҥэрии конкурска куоластааһын салҕанар. Дьокуускай аэропордун ааттыырга түөрт этиип тиһиктээх түһүмэххэ таҕыста. Билиҥҥи туругунан үгүс киһи киин куорат аэропордугар Саха судаарыстыбаннаһын тэрийсибит сүүрбэһис үйэ саҥатыгар олох-дьаһах чыҥха уларыйыытын оҥорсубут уһулуччулаах политическай деятель Былатыан Ойуунускай аатын биһирииллэрин биллэрдилэр. Былатыан Ойуунускай сүҥкэн кылаата политическай да буоллун, литературнай да буоллун. Кини нэһилиэстибэтэ бүүс-бүтүннүүтэ биһиги республикабыт сайдыытын түстээбит улахан күүс буолар. Хас биирдии дойду көстөр сирэйинэн буолар аэропорт. Бу аэропортка биһиги улуу убайбыт Ойуунускай аата иҥэриллэрэ эбитэ буолар диэн биһиги Таатта ыччата улахан баҕа санаалаахпыт. Ойуунскай аата иҥэрилиннэҕинэ кини аата үйэлэр тухары ааттана, сураҕыра туруоҕа, аэропорт киэбэ киэлитэ үрдүөҕэ, үүнүөҕэ. Былатыан Ойуунускай сырдык аатын бу үбүлүөйдээх сылыгар Саха сирин салгынынан сырыы сүрүн аартыгар иҥэрии, кини республика историятыгар сүҥкэн оруолун билинии кэриэтэ буолуохтааҕын киэҥ нэлэмэн Сахабыт сирин хас биирдии олохтооҕо ылынара чахчы. Платон Алексеевич Ойуунскай саха сүдү бэлиэ киһитэ буолар. Биһиги сахалар бу кини баар буолан сирдэнэн-уоттанан, ырыаланан-тойуктанан, олоҥхолонон, итиэннэ кини үйэлэргэ сүппэт, хатыламмат айымньыларын ааҕаммыт, хоодуот санааланан бөһүлүһүөк өйдөнөн олоробут. 100 сыллаах улуу былаан диэн научнай үлэтин биһи бу кэнэҕэс ыччаттар биллибит, кини хайдах туолбутун туолан иһэрин эптэ. Ол онон сибээстээн барыгытын ыҥырабын. Хака сир өссө хайдыа, өссө үчүгэй буолуо, элбэх кэлиэ барыа, ону бары кэллэхтэрин аайы Бойунскай диэн кимий диэн интириэһиргии түгэннэригэр биһи өйбүт-санаабыт киэҥмит-куоммут, тылбыт-өспүт, олоҥхобут таххан иһиэхтээх. Мин атым ааттаныа, мин ырыам ылланыа диэбитэ дии. Арааһа итинниктэр эппит быһыылаах. Куоластааһын бу ый 30 күнүгэр түмүктэнэр. Ахсынньы 5 күнүгэр аан дойду таһымнаах Сахабыт сирин соҕотох аэропордугар ким аатын эриллибитин билиэхпит. Вера Матвеева, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта. Томполуун Тополина бөһүөлэгин дьиэ кэргэнэ бүтүн Россията конкурска ситиһиилэннэ. Төрүт үгэһи харыстааччы дьиэ кэргэн диэн номинация кыайыылааҕынан таҕыста. Аҕа баһылык Дмитрий Гоголев, Голиков удьуор табаһыт бу салааҕа 35 сыл тухары үлэлээбит. Ыал ийэтэ Антонина Лебедева 27 сыл эмиэ табаҕа таба иитиитигэр сылдьыбыт. Көс олохтоох ыал тоҕус оҕолоох, оттон үһүс төгүлүн ыытыллар конкурс биэс түһүмэҕинэн барда, сыллата кыттааччы ахсаана элбээн иһэрин тэрийээччилэр бэлиэтииллэр. Быйыл норуоттар экраларынааҕы Саха Азия оҕолоро пуонда төрүттэммитэ 25 сыла туолар. Бу кэм устата үүнэр кэнчээри ыччакка анаан үгүс үтүө дьыала оҥоһулунна. Бүгүн үбүлүөйү бэлиэтиир тэрээһиҥҥэ пуонда туһунан киинэни, кинигэни сүрэхтээтилэр. Общественнай деятеллэри оҕо аймах туһугар үлэлиир тэрилтэлэр салайааччыларын наҕараадалаатылар. Бастатан туран кинилэр именно элбэх оҕолоох, кыаммат ыаллар, тулаайах оҕолор итиннэ олох сүрдээх улахан болҕомтону ууран бу фонда кинилэргэ сүрдээх элбэх көмөнү оҥордо. Билигин даже бу туохтарга детдомнарга уже оҕо ахсаана аҕыйаата. Тоҕо диэтэххэ фонда күүстээхтик үлэлиир. Политическай деятели саха литературатын төрүтээччилэртэн биирдэстэрэ Былатыан Ойуунскай төрөөбүтэ 125 сыллаах декадатын иитинэн бүгүн Национальнай ойуулуур-дьүһүннүүр музей саалатыгар скульптор Россия үтүөлээх худуоһунньуга Семен Прокопьевтыын уонна Саха Республикатын искусствотын үтүөлээх деятелэ Андрей Чикачеву кытта көрсүһүү буолла. Кинилэр иккиэн Ойуунскай аатынан судаарсынай бириэмийэ лауреаттара буолаллар. Көрсүһүүгэ оскуола оҕолоро, устудьуоннар итиэннэ улахан дьон сырыттылар, санааларын үллэһиннилэр. Реги ырыаһыт Киджа Звезда федеральнай каналга көстөр Новая звезда диэн бүтүн дойду үрдүнээҕи ырыа күрэһигэр кыттар. Кини аҕыһын биэс регионтан сүүсчэкэ толорооччу баарыттан талыллан иккис түһүмэххэ этэҥҥэ ааста. Кыайыылааҕы кэлэр сыл тохсунньутугар быһаарыахтара. Ырыаһыты кытта биһиги корреспондеммыт Елизавета Васильева көрүстэ. Субудай айы Арчылаан Дьулустаан уола ол эбэтэр Киджа Реги диэн ырыа хайысхатын аан бастакытын сахалыы тыыннаан киллэрбит ырыаһыт буолар. Кини аан бастаан интернет ситимигэр ыллыы олорор видеотун угуоҕуттан ыла биллэр-көстөр буолан барбыта. Билигин ырыаһытын омнуо ыччат үксэ кэриэтэ сөбүлээн истэр, сэргиир. Киджа билигин бүтүн дойду үрдүнээҕи «Новая звезда» диэн звезда каналга көстөр ырыа күрэҕэр кытта сылдьар. Пятница диэн канал үлэһитэ бар. Ол кини бэйэтэ хоруйбута Инстаграмҥа, мин бэйэм көрөн бараммын итэҕэйбэтэ. Бастакы тууру аастым, үчүгэй баайбыт, сөбүлээтим уонна уола билигин тоже куоластааһын аҕаланар. Ол аата иккис турга уже куоластааһын быһаарар. Долгуйам бастакыбын аны атын куоракка барабын. Улахан куоракка Москва. Бэйэм ханна да сылдьарыкпын аҕа эрит. Киджа бииргэ үлэлиир алтыһар доҕотторо кини үрдүк таһымнаах күрэххэ кытта сылдьарынан киэн тутталлар уонна куруук көмө-ама буолаллар. Кинилэр кыттыгас проектара Үрдэл национальнай музыкальнай бириэмийэ күрэҕэр бастаабыта. Киты кытта үлэлииргэ, табаарыстарга вообще уопсанан чэпчэки. Бастаан истэн баран, конечно, мин соһуйбутум. Россияттан бээлэрэ суруйбуттарыгар игин вообще Нюргия Николаевна миэхэ эппитэ, салыйааччыбыт. Кэпсээбитэ ону буоллаана соһуйан бан, конечно, үөрдэҕим дии. Онтон Андрей Федоров тэтим аранжировщик. Кини музыка суруйар, маны таһынан сахалыы кинилэргэ эмиэ үлэлэһэр. Киджалыын үлэлэспиттэрэ син добуочча кэм буолла. Үс ырыаҥ ордум. Самый дьиктиргээбитим мне энергетика. Киджа кини. Наһаа биһиэлэй. Хайдан-хайдан иһэр. Үчүгэй. Современный тыын киллэрэ хатыыбыт. Барыта биир тэҥ буолбатын курдук. Киджа Новая звезда күрэххэ кыттыытын ахсынньы сүрбэ үһүттэн 30 күнүгэр диэри Звезда каналга көрүөххэ сөп. Онтон финалга тахсыыны итиэннэ финалы бэйэтин кэлэр сыл тохсунньу иккис-төрдүс күннэригэр сэргээн көрүҥ. Саха талааннаах ыччата билэрэ-көрөрө кэҥээн, үүнэн сайдан республика таһыгар тахсыбыта ыраатта. Киджа дойду таһымнаах күрэххэ бастакытын кыттар буолан долгуйар. Бэйэтэ бэлиэтииринэн кини айылҕа оҕото. Төрөөбүт дойдум айылҕата, үрдүкү күүстэр миигин куруук араҥаччылыыллар диэн эрэнэр. Елизавета Васильева, Илья Сыромятников, Саха телевидениетэ, Дьокуускай. Салгыы биһиги каналбытыгар Ааспат ааспат амтана сериал этэҥҥэ буолуҥ көрсүөххэ диэри.